Thús na scoil bliana a bhí ann. Bhí póstair faoi grúpa ceol tradisiúnta ar chlár fógraí na scoile. Dógar sé go mbeadh cleachta ag an grúpa gach luan agus céadaoin ag amlóin agus tar éis scoile. An luan dár gcionn, bhalaigh an grúpa le chéile sa seomra ceol. Rinne siad cleachta ar na haoráin a bhfear leo. Hain beirt sa grúpa an bhailín. Bhí cailín amháin ag seanam ar an bhadóg stáin, agus hain buachal eile ar an adóg mhór. Omhranóna chuaigh síle a bhaile agus leanse orthu ag cleachta. Cheap sí go bhfoghlaim amach sí páirt nua don lá ina dhiaidh sin. Chas sí an páirt agus bhí sí ansásta leis. Ghlach an grúpa páirt i bhlá an chun lé. Ag deireadh an chomórtais, dógar an moltóir na torthaí. Dúirt sé go raibh na grúpaí ar fhós, go raibh obair mhór déantacha, ach gur bhuaigh coláiste fórig. Ghlach siad páirt i bhlá an chuaige an sin, agus arís bhí an bua acu. Cháilíodh an grúpa do leath sheol na hÉireann. Bhí an phláir siúil i litir ceannan. Drastal slú a mór air, as gach cearn den tír. Bhí an iomaíocht an dhéir sa chomórtas, ach ba iad grúpa choláiste fórig na buaiteoirí. Ar a hocht chlog, bhí ceol chuirm na muaiteoirí ar siúil, agus bhí sceitimíní ar gach duine. Díol an grúpa ceol ar choláiste fórig. Déanach an bua stairiúil a cheiliúra le seisiún ceol i hála na scoile. Lauer an príomhide leis an slua. Bhol sé an grúpa go háir na spéire, agus ghabh sé buíochas le gach duine, muaiteoirí, tuismitheoirí agus pobal na scoile, as ocht a gcuid tacaíochta. Mo cheol sibh ar san príomhide ar deireadh.